Leorlan cardinally íoch an ardwatha agus sihir fáilteachan áhar spiridálta a seolú fi chimirte ord na níosnach. As fi chimirte ord na níosna a olsíon an cholacht áhar creidimh agus crístiachta. Is munas gon tíle tá go leorgan rudí se an, ach tásúlam go nionne na feilteúchan atá á seola nacht, agus feilteúchan an cholacht feilteóireachte feilteúchan ábhar spiridálta go generálta go nionne sé teirefa go bhaintear na Gaeltachta, agus go phobal na héir agus go phobal na Gaeilge thar lear. Sé tíimire an iris is fuide ar a síl sa Gaeilge néirin. Taintí siar níos fuide ná éon idir seile. Ní chuoine mé riamhar go dúchar sé sa síl go mar tuile léam leis an níobla. Rud amháin a thugann san bhísna chumsa an erid spéise bheith ag muintir na háglaise Anglacánaí agus na Presbytérí sa síthir seo. Tá go leor acu par éis teangáil dhéanam, daoine bhfuil baint acu le Cumann Gaeilge na háglaise Anglacánaí, agus daoine bhfuil baint acu le sépéal áirte méal feriste go chuid na Presbytéireach, agus is mór an níos sin agus bhfuil me cheappa go háirid san áit bhfuil muid óthua go dúradh sé na heicmí Crístaí éagsúla le chéile. Cé go mbíonn na sihir a úsáid ag créimethe éagsúla na crístiachta. Cén úsáid a bhain na húdar féin as léhéid de ábhar. Tá mé man bhean réalta le roiint blianta is beidir suas le níos mór a chéige blian. Sanan sin rá gur géidir fad a bhí ag na mráíonta seo. Mar bhean réalta bí muid ar affran gach lá. Agus is mailimsa an lection ar thógáil an ihe rih ré agus na teachsanna atá a léamh nó a bheith a léamh ag an affran ar maidin a léamh na héan an ihe rih ré. Agus go háirithe sa charias. Bhíon beidir na teachsanna chéanna a teacht a níos gach blian. Bhíon difnas níos mó an. Tá réir mar bhíonn tú léon teachs céanna rís agus rís eile, teantu a dahiar agus bhíon annachchuid saibhras le fáileas. Ní ruúin é ghfuil nás na hoglaise le na bobal lédaithe le roinnt blianta, ach tá réite bonúsa na feibe a bhálú ag an chléir. So tean anam agus mission seo na bhá bhí orin cuirte thuirs ar gach teach, gahíonn teach. Sína man is go cór nach páiste sinad lecha thucha agus gur thart ar na tithe agus bhí caiins le daoine agus a spragu an teacht arás chun an affran agus leit mar sin. An nóí anis agus gantain na sagad an sin ceist mhór go dé dhéanamid faoi sin a bhéidir. Tá daoine ag golas an bhanis go Drummondtáin agus cuasaí díochta ar siúlach agus sin rud nua na tuairtaí ag deanú staidir ar an díocht. Sin rud mai. Agus lána sin a ráis dó le agus spréis sé amach.